José Saramago, l'année de la mort de Ricardo Reis. Ici la mort s'achève et la terre commence. Il pleut sur la ville blafarde, le fleuve charrie des eaux limoneuses, les rives sont inondées. Un bateau noir remonte le courant sombre, c'est le Highland Brigade qui vient accoster au quai d'Alcantara. Vapeur anglais de la Malle Royale, il fait la navette entre Londres et Buenos Aires, et traverse l'Atlantique d'un bord à l'autre, relâchant toujours dans les mêmes ports La Plata, Montevideo, Santos, Rio de Janeiro, Pernambuco, Las Palmas, dans cet ordre ou dans l'autre, et, s'il ne coule pas pendant la traversée, il touchera encore Vigo et Boulogne-sur-Mer, avant de s'engager enfin sur la Tamise, comme il s'engage maintenant sur le Tage, à chaque fleuve sa ville. Ce n'est pas un bâtiment important, 14 000 tonnes seulement, mais il tient bien la mer. Il vient encore de le prouver au cours de ce voyage. Malgré un continuel mauvais temps, seuls les apprentis voyageurs ont été malades, et quelques autres aussi, mieux aguerris, mais qui souffrent d'une incurable faiblesse d'estomac. Et on s'y sent tellement bien, il est si confortable, on lui a donné, comme au Highland Monarch, son frère jumeau, l'affectueux surnom de vapeur des familles. Tous deux sont dotés de dunettes spacieuses pour le sport et les bains de soleil. On peut par exemple, preuve qu'il n'est rien d'impossible à l'Empire britannique, y jouer au cricket, jeu de terrain qui devient ainsi praticable en mer, comme l'ont souhaité ceux qui là-bas gouvernent. Quand le temps est doux, le Highland Brigade est un jardin d'enfants, un paradis pour les vieillards, mais pas aujourd'hui car il pleut et l'après-midi touche à sa fin. Derrière les vitres ternies par le sel, les enfants épient la ville grise, au ras des collines, tout en maisons basses, c'est du moins l'impression qu'elle donne. Avec de loin en loin un dôme, un fronton qui se détache, une forme qui ressemble aux ruines d'un château, mais tout cela n'est peut-être qu'illusion, chimère, un mirage créé par le rideau mouvant de la pluie qui tombe du ciel bouche bée. Les enfants étrangers auxquels la nature a donné plus de curiosité qu'aux autres veulent connaître le nom de la ville, et leurs parents les en instruisent. Ou bien leur nourrice, leur nurse, leur bonne, leur Fräulein. Un marin qui passait par là pour se rendre à la manœuvre, Lisboa, Lisbon, Lisbonne, Lissabon, 4 formulations différentes sans compter les intermédiaires et les imprécises. Et les enfants savent maintenant ce qu'auparavant ils ignoraient et qu'ils savaient pourtant. Rien, à peine un nom qui trouble leur jeune intelligence, prononcé de manière approximative avec l'accent propre aux Argentins, aux Uruguayens, aux Brésiliens ou aux Espagnols, qui, lorsqu'ils écrivent Lisboa, dans leur castillan ou leur portugais, expriment chacun une chose différente qui n'a rien à voir avec ce qu'on a l'habitude d'entendre ou d'écrire.